Mersi pour gard sa randevou avek nou lekip sports ozordi. Nou konmans avek volleyball, kot ozordi Swim Blue Pals in fer viktwar dan son premye match sanpyon klib Lafrik ki pe fer Caire, Lezip. Dan match ozordi, Swim Blue ti bat lekip Kongole DGSP 3 set lo 1. Set skor sa match 25-20, 23-25, 25-13 e 25-15. Antretan, demen, dan zot dezyenm rankont, Swim Blue Pals pou rankontre lekip Ezipsyen Aviation. Handball, se Au Cap Sisters ki sanpyon curtain raiser apre ki zot bat APC Sisters. Pour Au Cap Sisters ki sezon pase dan handball, parmi kat lakoup lo kalandriye federasyon, zot ti ranport trwa tit. I kler ki an 2018, sa lekip pe vin tou pour pran tou konpetisyon. Sa i avek bi ki zot donn en meyer performans dan sanpyonna klib Losean Endyen ki pou fer an Novanm sa lannen. Pour Au Cap Sisters, an ver ek nwar, zot ti'n antre dan sa rankont curtain raiser kont APC Sisters konman favori, avek bi ki zot demar sezon 2018 lo en bon not. Se ti rankont ki ofisyelman demar sezon handball, alor dan li menm, bann zwer ti'n vin teste en pti pe kwa zot kapasite e ki mannyer keksoz i kapab ete sa sezon en pti pe an gro. 30 minit zwe dan sa premye lanmwatye, tou ti pour sa lekip ki sezon pase in fer double, Au Cap Sisters, i pran kontrol sa rankont totalman. 10 minit dan zwe, bann zwer lantrener Freddy Annette meyer dan tou departman, pa ti drol ki skor osi ti byen avek zot, 7 lo 1. Pour bann zwer lantrener Michel Camille ki konmans sa sezon lo preski dir en move not, rezon pour sa, senpleman parski zot pa prezan kot bann sesyon lantrennman, alor ki mannyer ou kapab donn en bon performans pandan bann rankont. An plis ki sa, avek sa lekip APC Sisters, Tracy Anta, ki labitid i zwe deor, ti pou bezwen dan gol, la i ti pe sibir serten presyon, e ler skor ti'n ariv 9 lo 1, la ti neseser en regroupman pour aranz keksoz pour sa lekip APC Sisters ki baze Pointe Larue. Me zot ti'n senpleman tonm devan en lekip ki konn byen sa zwe, ki sirman avek zot bann kalite zwer i kapab fer en diferans, me kantmenm sa mank en pti pe zwe lo lapar sa lekip APC Sisters ki alor les sa premye lanmwatye dan li menm pa tro enn eksitan, mank en pti pe de tou, me Au Cap Sisters fasilman pran premye lanmwatye 20 lo 3. Deza lo sa skor ti'n fini dir ki lakoup curtain raiser 2018 ti pou al byen pour sa lekip Au Cap Sisters. En lot 30 minit zwe ti pou senpleman en formalite. Pour sa sanpyon lig 2017, ler skor ti'n ariv 23 lo 4, la tou ti'n fini donnen. Ti kler la ki ti mank en pti pe sa leksitasyon, sa rankont ti en sel kote. Kase, tourn defans, pa ankor fini. Henry, Sinon, Cedric, Anderson, Volsi, Gamatis ti senpleman tro for. La se ti bann zwer dan lekip Au Cap Sisters. Zot ti pou fer sa ki zot le kont sa lekip. Fodre dir la bann zwer APC Sisters anba kapitenn Efi Camille, zot ti'n senpleman bloke, perdi konpletman. Napa bokou keksoz dan sa zwe ki ou ti kapab tire, me kantmenm sa, ler skor ti'n ariv 28 lo 6, Au Cap Sisters ti'n fini konfortab, byen dan seat driver, e zot ti annan zis pour gard zot konsantrasyon dan sa rankont e ale fer en skor final termin 37-14, vedir zot sanpyon konpetisyon lakoup curtain raiser. Wi, en match ase fasil, nou ti ekspekte plis rezistans, me pa'n leka. Parski performans i pa alaoter, me selman parey mon pou dir ou, mon bann zwer, mon ganny mwan senk marmay lekol pour train, parey sa mon bann zwer i travay lo shift. Konnen ler si ou ganny en set ozordi, son lot semenn ou pa pe ganny zot. Parey mannyer travay i ete. Par egzanp, ler strik parey i ete, a gete mannyer pou ete pour lig. Sezon 2018, mon krwar, parey mon ti dir, mon dir ek zot an marmay, ke de nou sanz fason zwe, nou serye nou en pe dan training, lo game osi, nou serye nou, pour nou annan en bon rezilta. Akoz mon tou pour zot, mon krwar zot osi bezwen tou pour mwan. Au Cap Sisters pe mazin vin pran tou ki lo kalandriye Federasyon Handball an 2018. Sa lannen, Au Cap Sisters, nou annan lentansyon pran tou le kat lakoup. Lannen pase nou ganny trwa, nou ti perdi enn. Nou lentansyon se pran tou le kat, train hard, e osi nou annan en bi devan nou, nou pe al sanpyon klib Madagascar Novanm. E nou bi se ranport, montre ki nou sa vre lafors handball Sesel, pour nou kapab rantre Madagascar avek en lekip byen for, determinen pour kapab omwen retourn ek en meday pour Sesel. E touzour avek handball, lot lekip ki dan distrik Au Cap, Duranta Brothers, osi zot in konmans sezon 2018 lo en bon not, ler ki zot bat Super 8 32 lo 24 dan match louvertir sezon curtain raiser. Duranta pe osi met pare pour sanpyona klib Losean Endyen, en lot reportaz Georges François. Kaptenn lekip Duranta Brothers, Kieran Dufresne, pe resevwar lakoup avek lantrener Super 8, Danny Philoe. Dan sa rankont curtain raiser, se ti de lekip ki konn kanmarad tre byen. Duranta Brothers, sanpyon lig 2017, e Super 8, sanpyon lakoup Federasyon. Alors, dan li menm, ti'n promet bokou, menm si ti konmansman sezon, konpare avek sa rankont fanm oparavan, ki ti en sel kote, me pour sa enn curtain raiser zonm, aksyon ti lo toulede gol. Pour lantrener Freddy Agnette, ti'n vin tou pour esey rod son dezyenm tit dan curtain raiser pour 2018. Par kont, dan lot kote, pour lantrener Philoe, ti pe vwar sitiasyon en pti pe difisil, me pa paret grav parski i kapab sorti e rod en lot solisyon pour son lekip. En premye 30 minit zwe dir, parler tre agresiv, en rankont tro fizik pour demar sezon 2018. I annan ki dan sa sport handball i dir i krwar i bon ki parler bann zwe dan sa fason, me pour bann ki pe sibi tape, parler zot senpleman krwar ki keksoz i paret an deor kontrol bann zofisye. Toulede lekip ti pe fer sir la ki zot pe met byen ater zot bann plan kalite zwe, la vedir aksyon handball ti annan menm dan sa rankont curtain raiser, me se ti lekip ki ti en pti pe pli konsyan e pran lapros avek en petet mantalite pli byen. Alor la tou ti'n tonm byen pour Duranta Brothers, skor tre pros la alafen 30 minit zwe, pa enn tro lwen, 16-15, ti byen dan lavantaz sanpyon lig 2017. Lo sa skor 16 lo 15, tansyon dan sa rankont ti ankor ant sa de lekip ki pa ti anvi larg keksoz fasilman. An lot mo, sa ki pou gannyen i pou bezwen fer sir ki zot in donn tou batay dan nenport ki sitiasyon, double zot kapasite e les determinasyon kontrol en pti pe zot zwe. Sa kalite ti'n tonm byen pour sa lekip Duranta Brothers, lekip ki sa sezon, akote defann zot tit lig ranporte an 2017, zot pou bezwen al demontre nivo handball dan sanpyona klib Losean Endyen. 20-18 ankor, skor pa ti tro lwen, menm si Duranta Brothers parler ti sa meyer lekip, me devan zot ti lekip Super 8 antete e touzour krwar dan zot kalite, vedir batay lo tou boul. La fodre dir a en serten moman dan sa rankont, ou pa tro konnen kote sa skor pou kapab ale e lekel sa lekip ki kapab fer sa diferans. Me alafen, lekip en pti pe pli byen dan zot preparasyon e mantalman pli for, la sa ti'n tonm byen pour Duranta Brothers. Donk, ki fer sir la sa 30 minit zwe, sa lekip ki baze Au Cap i fer lesansyel, zot skor zot 16 gol. Super 8 i met 9, ki fer skor final i fini 34-22. Donk, Duranta Brothers i byen demar sezon 2018. Enn, de, trwa, Duranta! Mersi! Game in enn ki, kapab dir 50-50. Nou annan en ta pou al travay lo la. E nou swete osi ki lo kote komite osi, zot travay lo zot kote. Me selman apard sa, ozordi, at least nou'n kapab annan en game, nou'n kapab annan dimoun pou soufle game. E nou remersye tou bann siporter ki'n desann ozordi pou siport Duranta, akoz sa lannen Duranta pe vin all out pour tou team. Ozordi nou'n vini, nou'n zwe ansanm konman en lekip, menm si pa pe zwe, nou annan de zwer an deor kontrol la pour le moman. E nou pare pour sa sezon. Nou pa ankor konmans vreman dan sa lagranm. E sa lasezon la, nou a gete mannyer nou kapab fer, nou pou reprann nou Lakoup Lig. E mon ti a kontan remersi tou nou bann sponsors ki pe donn nou bann sipor par deryer nou. E kontinyen donn nou sipor e nou pou donn zot bon rezilta sa sezon. 2018, nou annan en tit pour defann, nou annan de tit pour defann, e tou zwer moral i anler pour vin defann sa de tit. Nou kontinyen avek foutbol, kot dan match amikal enternasyonal ki'n zwe ozordi, Sesel in fer match draw 0-0 kont Swaziland. Antretan, aksyon foutbol i kontinyen demen dan Lig Dezyenm Divizyon apartir 5h30 lo Stad Linite, lekip anba 19 an pou rankontre Real Maldives. E 7h30 diswar apre sa enn match, lot match ki swiv, Tigers pou zwe kont Glacis. Dan beach soccer, lekip Beach Boys in dir ki sezon 2018 zot pe vin tou prese rod en tit mazer. Sa lekip tou dernyerman ti resevwar lekipman pour zwe ek lantrennman avek trwa diferan sponsor. Sete dan en pti seremoni kot Beach Soccer Arena, Roche Caiman, ki sa trwa sponsor ti anmenn zot soutyen anver lekip Beach Boy. Premye pour donnen ti Rosabelle Louis, reprezantan laferm Jacques Matombe Anse Royale. I en loner pour nou donn zot sa sponsor. E nou swete ki zot ava fer byen e a donn zot sa lankourazman pour lefitir. Lot lakonpannyen sorti Anse Royale, Ramesh Pillay, anba non laboutik Damour. Pour mon konpannyen, gran plezir pour sponsor, e mon espere sa inisyativ i ava ed zot pour fer pli byen ankor. E Bondye petet ava plis ankor in the future. Ti osi annan soutyen sorti kot Monica Figaro e son garson Henrik ti remet sa kontribisyon. Lo non lakonpannyen Reach Up, nou swet zot bonn sans e nou swete ki zot fer en bon sezon. Lo son kote, Prezidan Beach Boys Balette ti dir ki en tel donasyon in ariv dan bon moman pour son lekip. E nou vreman apresye ozordi ki zot in fer sa zes. E mon krwar sa i a vin konman en lankourazman pour sa bann garson, pour zot fer byen. E mon lans en lapel la avek tim ozordi pour nou konmans win, pour ki plis sponsors i ava ankouraze ankor pour donn nou plis. Pour demontre zot apresyasyon, Beach Boys ti osi prezant bann sponsor avek en pti token remersiman. Mon espere ki nou bann zwer i ava profite avek tou sa bann lekipman ki zot in gannyen la. Enn, de, trwa. Beach Boys! E pour terminen, NSC pe organiz en miting pour tou bann atlet ki pou al zwe CJSOI ek zot paran demen 4h30 kot Auditorium Site, ex NIE Mont Fleuri. E lo sa not, mon termin Nouvel Sport pour ozordi. Ti en plezir pour avek ou. Mersi pour ou ki'n swiv.